Oh.
Thank you.
օրհնյալ թագավորությունն բան եւ օրդվո եւ հոգույն սրբո այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս համիդենից ամեն Ornution եւ հարքոր եւ օրդվո եւ օգույն սրբո այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս համիդենից ամեն խաղաղություն Աստված մեր որո կարողությունդ անքնին է եւ փառքդ անհասանելի որո որմությունդ անչափ է եւ կտությունդ անփավ Դու ըստ արատ մարդասիրությանդ կում նայած ի ժողովուրդս քո եւ ի դաճորս այսօր Եվ արանդ մեզ, եվ ընդ աղոթագիցս մեր, արադաբես օրմություն քո եվ ըսկրտություն, զիքեզ վայել է պարկ, իշխանություն եվ բադիվ, այժմ եվ միշտ եվ հավիտյանս, հավիդենից ամեն։ Օրյա Երուսաղեմս է,
Luciano Conori, a sera Vacestu. Այժմ եմ միշտ եւ հավիտյանս հավիդենից ամեն։ Ալելույա, ալելույա, հրսեցուց խորձ խանատիվոց չինյան։ Համարձուն են հանի որեն են, երբ շուտ հայոց կսատ ապատացյանդեր մեկնոված չին, պետրոց խոտնի երեկով ուսան։ Եղ պարմեն, մեկն են ադալի սուր կիտքին մեջ Thank you.
Shabbat Orele Patsa, Maria Magdalena Tzi, Maria Pavoni Maira Yesome, Kazi Hukekene Tzine Barraste Tzi, Morvesie Tanye Poze Nitsusi Marina, Iragi Aravot Kano Arevazaki, Kerezman Yegan, Ovi Nikrore Kerezmani, Utkintermats Kara Gartsne Iravu, Որովեդե կարշապնեցե Սակայն երկայ ցամեսան որ կարդից կնորված է Գերեզման են ներս մտան եւ ջերմաց ներս հակած եւ դասած մտեսան որ աչքով գնացե Սարսափեցան եւ դասած սապանով մի մատ դիեմ որ հատված հազորեցի Հիսուսը կփտեք Ваш Божче, Алчу, Ана, Есек, Хострази, Ваш Хаце, Касек, Ираша, Етнеру, Непедроси, Пор Айсу, Сезмяра, Шкета, Кадиня, Он биде стекси, Ичпе, Скоро, Сазер, Сези, Ет, Асия, Сеци, Успаган, Терезмане, Սարգուրյա ծեղափշար, ու ոչ մեն ու պամասի, որել է Thank you.
Divină Călduțiun, Abașarățiun, Icaruțiun, Ievinoruțiun, Melați, Icaruțiun, Melos, Icarastan, Havideniț, Octos, Iemanos, Arcaeciun, Ievis, Ievigiansân, Havidenagas. Իսկ ասենն երբեմն նոր ժամ ոչ էլ որդին, գամ էր երբեմն նոր ժամ ոչ էլ Սուրբ Հոգին, գամ թե հոգեից եղեն, գամ հայլ մե հյութենե, ասեն լինել զորդին Աստծո և գամ Սուրբ Հոգին, եթե փոփոխելիք են գամ այլայլելիք, ձայնիցի սննձով է գաթողի գե և առաքելը գամ Սուրբ եկեղեցի. Իսկ մեկ պարավոր է սուկ, որ հարաչկանս Համիթյանս, երգիր բականելով սրբո երորդ ութիանըն, և մի աստված ութիանըն, որ և որդվո և օգույն սրբո, այժմ և միշտ և Համիթյանս, Հավիդենից ամեն։ Yeah.
Alleluia! Ամբարձերի խանքը սկունսերի վեր ամբարձին թուն կավիրենից և մծե զակավոր պարած։ Ով է շակտակավոր պարած դեր հզոր զորության դյուրով դեր գարոնի բադերածմի։ Ամբարձեր իշխանքը սկունսերի վեր ամբարձին թուն կավիրենից և մծե զակավոր պարած։ Ով է շակտակավոր պարած և դեր զորության։ Սա ինքն է զակավոր պարած։ Օրդյան, եկյան, ամբամ, յարն, Օրդնյան, օր կանոց է, օրդնություն իպարձունս։ Thank you.
Thank you.
Ci Ieriți să ameneți un mezmețe celots am tadabarduțiun i cavuțiun iev i toguțiun mega. Երիցանց ուղապար սարգավակաց եվ ամեն այն սրպոց, երիցի հիշատակ իսուր պադարած աղաչ է։ Որդյալ, կովյալ և պարավորյալ, հրաշալի և ասպադասակ, հարությանըն Քրիստոսի աստուծո մերով երդի պատան է։ Առաջնորդած ըն մերոց և առաջին լուսավորջած ըն սրկոց, Տադեոս և Պարտովիմոս Եռակելոցն և Գրիգորի լուսավորչին, Արիստակիսի Վրդանիսի Հուստանն Գրիգորիսի, Ներսիսի Սահակա Դանիելի և Խաթա, մեզ Շոբավարդապետին և Գրիգորին արեգած վույն, և Ներսիսի Գլայեց վույն, ով հանու որոտեց վույն, և Գրիգորի և Մովսիսի Դատևացիացն, և Սրտոց Գրիգորիսյանց և Ներսիսյանց, Հովված և Հովամետացն Հայաստանի այս, և իսի հիշատակ, իսուր պատարակս ավաչ է։ Մի անցնացելոց սրպոց, Արակինասեր և ասպածասույց գրավորացն, ողոսի անդոնի բողա մագարա, ոնոպյոսի ապա Մարկոսի, Սրապյոնի նեղոսի արսենի և ագրի բարսամա, ովանիսյանց և Սիմեոնյանց, Սրպոց ոսկյանց և Սուկյասանց,
Եվ ամեն այն սրբոր, հարց և աշակերտելոց նոցին ընդիես ես, Եղիցի հիշատակ, իսուր պարարած, աղաչը։ Հավադացելոց սրբոս, ապկարու Կոստանդյանոսի դրդադա և դեոդոսից, և ամեն այն սուրբ և բարևաշ տակավորած և ասպածասեր իշանած, և իցի հիշադակ, իսուր պադարած, աղաչը։ Հավադացելոց, առանց և կանած, ձերոց և տղայոց, և ամեն այն չապու հասակի հավատով, և սրկությամբի Քրիստոս նչեցելոց, Եղիցի հիշատակ, իսուր պատարած, աղաչը։ Սովոս ամեդն և զբատվական այրաբեդն, ամեն այն այոց ստերդև, կարեքինց էր պազնակույն գատողի գոս։ Եվս արավեն, զեպիսկովոս ամեդն մեր, Եվս զբատվական այրաբեդն, Ամեն այն այոց մեծիդան ընգիրիկյո, ըստերը տև առամսր պազնակոյն գախողի գոս։ Շմորես ես մեզ ընդ երգայն ավուլ, Վարդաբեդոտյամ։ Going to the
Yes, I was young, a sinner.
Uemen mersită de oameni panant lui Sia Iisus Hristos din acere. Ego se imper cu asfaza inus lui sovăt, sfohei în piantes. Havară, mută, necă, moruțiună, porocai de răscemus de lor vorbesc mat, inții patranii, poheranam în piantes. Ese imper, tun cu asa man sirovăt, martă se rezim, zis că se rezim, ai stătă la transpologie și la vreme cu ideea să se vreța, asta za insiro. Tu mi dar o lăsați vor adențiună, șaruțiună, de plătării popului sfeci, ai în pagarea că zis, sirenul s-o rezim. Sirenul color marteră, ireți dar de lucruri de rog apres. Sirenul color jocul puternă, ireți cântați două pantezi. Ați mici și parința mea rău. Sirel, îndranicul meu, astră meu, cadută meu, e mai e pansă meu. Vorbesc parinte și atâta meu, e vor, unde e mintea imbești, e meu, mă arat, spun. Ches, sirel, s-o vezi tu, de aici peste mă ies, ches, sirel, a venit șar, a venit garațun, a venit cuvântar cu alenia sa, mă. Vorai sirop, tu mezadis, interubis te-am privești, tu porbăbis, imastis și obudis te-am privești, tu șadnas, în cața pis, mere am pot și obudit, tu ai revit te-am privești. Așor, chilexie nici obud, ne-n vorgam galicurii, cui sine galicean, cui si parterice, cui să ne popo arte lume, aragole sa modă, cui să vorbesc cerat ne copii meci, lusador pahodă, cui si dăvicii Iisuste, ove ai sor, cu te-am fit, cui să, încetat țazes, cu te-am fit, cui să, a te-o vorma cu mește de stes, cu căruția uisă, cu organ bazit mește de stes, cu abacaii uisă. Colora vaghețe, țarețe, pierde contre, vor de mec uisca, mi-am uisă, i-am chi uisă, mi-a uisă, am pocceagam uisă, Iisus Hristos, ce sparo uisă. Ai cui sine de vin, ai cui sen părnări, ai cui sovăr așa tări, men colorăsa, vor am menor care cu nim vera noroc veru, e vermece la-ți uisă, par nață ne du. Amenar, am ce vă duc. Asta s-a dat curaj în peisaj, zor, vor vedere, ați-o mec șaptă bani în capschin, pățată tir, gherbo, edelezat, inces, merge o multă ca în galbin, vă obază ei, merg color, cercean de bun, color, este. Am acea la genet, o bine genet, e genetizerele, ai scam, veți face ce vin, e mai soriez, cu s-a ferait mai vaxe de desen, ima schiza bagația în timpești. E palat șapura amen mecoră, are vățean americanii, mertemii, ormeană, zavagneră, irei, zirei, anți de țin, cui si, aștici, Hristosin, e parin, Iisusen, cu s-a ferait corpuțiune. Ai stai tot, mer ca omul mahtante, vor America linia țial mahtelu are mărțiam temă, hir jocul vot cu jocul bagamuțiam, mânaiun ța bun va fi. Arașor vorbesc, sirov, arcancov, e vor fi agam atmazancov, gociunem plătegin sub aspădații de genesien, pe amar, ca domnigosă,
Ayara keragan mai sud migele zon di la veda ganator mezitan di dikiogatul gosusian, nori sud gosusium de de alabara cinse pasakun ayare. Apero de amarga gosusim, orma ver pasun ore, vorbesi din haida vedagan madaro arasor din menicolores, a venit cu saper, cu lusabar ore. Gocunem ale mâțean temii, astea in gerescu patagan jovă. Astea in vartucean adenaverilu antamnero colot. Oche vorăgan asasă, gronagan jovă. De astea in color vartucean neră, e sunagan color marineră. Merhagagan color infiuneră, color garțeră, e color Ujerum amerem gerconagan hafizato haien danike. Mahtelobor, meten danikere manayun gerbo, tahan makur anotel, bor karuanan gires meç unenal, orhutsyum nere asfatani. Gez orhutyan gelarot gorgofunen, yurakan çur aymat, Nerda ce pasaga ai sorban arul tunere. Ișe să ne rog să zi coloriți, în zi de zi coloriți, vor de anti amenend curva buris, mi mornat o ai mater, hari u busader n-ai vasne de lucrurile vin, e parțial Iisusen, Antiun șloro, urșă feru. Mitele de Hristos să ce dar ai sor, ne de antimești, se de antimești, ne împlinimă mai amrăjești prima scuțiună de ca scuțiună, ai sporă, ar sață de nu, am lui cagan prima sor. E mai sporă, ne de antimești, care vor atinge ca de loc, ca nu de aceară. E plăcar, dar n-ar nu plăcerim, amare. Ai sormei, dragi vazei, ați venuri țisii nace. E pentru nu aricem, orice smerger, e să mergeam timești. E infanțial de valiciună, asta de mergeam timești. Ai sabun nerov, porun nerov, Ia jamana asta fansiro, mici aloteni, aranți copneru cu amțan trui aloteni, arachialin de șârțo, are urna mațain, am tatar aloteni. Naie, e ce o vrus, saino aloteni. E o famă șa de vreme, ai drăbdăvați cu la gana tu de la mine. Ege ai sirec mâna sudelă, gârbnei vorbesc spalitul și-ar da merea din mești. Este avadan ascuzor, este avadan ascuzor, este avadan ascuzor, este avadan ascuzor, este avadan ascuzor. Iisus din bui să se, Iisus din bui să se, Desirem polor haieră. Desirem polor haieră. Desirem polor haieră. Avat că lui să se rasfătăi, de să ne cream că merge o buchii. Hristos alia mineros. Hristos alia mineros. Hristos alia mineros. Aleluia, aleluia, aleluia. Եվ դուրմես համարձակածայն պարպարով, անալս վերանս մեր, գարդալս կես երնավորը թայր, եթեն եվ ասեր. Thank you.
Աղավություն, ամենեցուն։ Հիսուսիվ, Հիսուսիվ, դերամբ մերով, ընդվորումք ես հոգույթ սրբո և հոր ամենագալի, վայել է պարք իշխանություն և բադիվ, այժմ և միշտ և ամիթյանս համիդենից ամեն։ Thank you.
Isur, Isur, Batvagan Marnoyev, Arene, Diaren Meroyev, Virgin, Isusi, Christosi. Jasha Jesus, Putian, Mor, Ichan, Eblitz, Ashki, Kimichi, Merum, Saekian, Kuz, Harutyun, Karutyun, Yevtamutyun, Merats, Samos, Asatsek, Dianastutso, Merum, Samos, Yednavor takavoris meruman mai vornas digaras kerova peyadan.
așa domnă sosa, hai să mergem în cer, aloviați. Thank you.
Այժմ եմ միշտ եվ ամիտյանը սամիդենից ամեն։